Hello guys, Delhi-ode rangsa school, colleges, construction, 50% private offices aro employees-rangko lockdown ka·ataha. Aro ia bilsi lockdown ong·atanide uan an·chingni COVID ong·ja, indiba air pollution-ni a·selo. Chong·motan ripengrang, re·anggipa bilsio 54,000 manderang siachim air pollution-ni a·selo Delhi-o. Aro da·obatai ia apsanan a·sel ong·baengaha Delhi-o. Jeni a·selo ian dereke dakgipa step-ko da·obatai ra·na gita dake nangbaengaha. Aro iani main reason-ara firecracker-ma. Mainanoba re·anggipa 2016 bilsionin Delhi-o ia firecracker-ko ba bomarangko celebration ong·arango so·jachina ban ka·e re·baengaha aro ia bilsiba ban ka·achim. Jeni a·selo bang·a ian dereke dakgipa manufacture company-rang uan bilongen crore crore tangkarang noksan ong·achim. Da·o Delhi-ko nigenchimode, Delhi world most polluted capital-rangko man·pilengaha. Indiba ripengrang, kattade ianosa re·baenga je globally an·ching Delhi-ko niatgenchimode, 63rd rank-o re·baenga green cities ineming. Indide ia 63rd-o re·bagipa green cities-ara mai dake, ba ia green city-ara mai dake indakpile polluted ong·na gita dake kraha? Ma da·sio angni agangimin gitan firecracker-an iani main reason-ma ine nigenchimode ong·ja ripengrang. Mainanoba 2016 bilsio IITK-o study-o man·ani gitade uamang ge 12 main reason-ko ba ge 12 ia pollution rong·katgiparangko, pollute ka·gipa, ia contribute ka·gipa bosturangko uamang survey ka·e nion uan firecracker-de iano bimingan dongjachim. Indide Delhi-o mai mancha ia pollution-ko bikotenga, mai mancha pollution-ko contribute ka·batenga? So, learners, let's find out. So, da·o an·ching skanggipao Delhi-ni air quality-ko niatchengna. Indeming Delhi-ni air quality-ko da·o niatgenchimode iano na·song nikenga. November-ni 28, 29, 30-ona baitarang ong·achim AQI. 316 AQI aro 244 aro mijalniko niatgenchimode 375 AQI inditarangona kingking gadoangengachim. Jekon Cracked Response Action jean Delhi-ni ong·a, uamangni maniani gita ba uamangni aganani gitade 300 AQI pollution-rang ong·eming uan kanta 48-rangona kingking dongode uan mandena emergency category-o re·baenga ba sam bisiko ringe donga gita chacha ong·gen. Indeming Delhi-ora mai reason-ni a·selo indakpile air pollution ong·enga ine nigenchimode reason number 1, wind, climate aro geography. Delhi-ni disadvantage-ko niatgenchimode an·ching ge·sachibara Thar Desert donga aro ge·gipinchira Himalaya chugipa a·bri donga. Aro Delhi North area-o ong·genchimoba uan Delhi-ra lowest area-osa ong·a. Aro number 2 reason-an ong·a stubble burning, jekon an·ching kheti ka·ai ba me mesi aka ja·man uko so·e gala. Delhi-o indakpile khetirang dongjagenchimoba Delhi-ni sima ari states jekon Haryana aro Punjab ineming agana, ua jolo kheti bilongen bang·a. Aro 2018 bilsio je somoioni mini dam baria, ua somoionin Haryana aro Punjab-o mini khetiko ka·batengaha. Jeni a·selo uamang khetirangko utaia ja·man ba me mesirangko aka ja·man ua a·palo dongenggipa nara ba a·kerrangko so·e galaenga. Jeni a·selo Delhi lowest batgipa ba Delhi-ara lowest batgipa area ong·ani gimino jegitaba uni walku aro jegitaba pollute ong·engachim uarangara balwa baksa man·chapaengjaenga. Sin·kario ripamchi baksa smoke ong·enga. Jean smoke ong·ahaode an·chingni be·enna bilongen danger ineming agana. Aro reason number 3-an ong·a firework. Boma maming so·ani a·selba. Indiba boma maming so·ani a·selde firecracker-rangni a·selde uan 6%-rangni gitasan uan contribute ong·enga. Dal·batgipa main reason-ko agangenchimode uan industries aro vehicle. Iarangan Delhi-o bang·bate uan pollution-ko create ka·batgipa ong·enga. Industries-ni non anga ge·prakprako category doneming na·songna aganatjawaha, indiba industries gimikko ra·genchimode an·ching iano 30%-rangni gita dake pollution-ko create ka·enga. Aro vehicle-rangko, garirangko agangenchimode da·o Delhi-o 1.3 plus crores garirang donga. Jean 50%-rangni gita dake create ka·enga pollution-ko. Garirangoni, vehicle-rangoni ong·gipa, contribute ong·gipa pollution-rangko komiatna gita dake, public bus-rangko jakkalchina gita dake didian baksana jegita public bus-rangkoba watengachim uakoba CNG-chisa chalaengaha Delhi area-o. Indiba iano katta re·baenga, industries dakgiparangkora maini gimino sorkar ban ka·jaenga? Ian industries dakgiparangko ban ka·genchimode uan state-ni GDP-ra bilongen komignok uarangni a·selo, mainanoba iano 90 plus lakh crore-rang uamang revenue man·enga ia industries-rangoniko uni a·selo. Indiba da·o ia air pollution-ko komiatna gita dake sorkar steps ra·aha, uan dal·a dal·a industries-rangko uan gipin biapona shift ka·atengaha aro una agre bus-rangkoba CNG-chi chalaengaha. So government ia step-kode ra·engaha, indiba ia step-chira mai komiataniko man·gen? Ningenchimode ripengrang, Center for Science and Environment-ni saksa executive director-ni uiatani gitade, da·ona mangba Delhi-o uan 58 percent-rangni gita air control ka·na gita dake nangkugen, ba pollution-ko control ka·na gita dake nangkugen. Uni ja·mansa 58 percent-rangni gita dake air pollution-ko control ka·a ja·mansa Delhi-ara standard air quality-ko meet ka·na gita dake ba man·dapna gita dake amgen ineming uiataha. Dem ripengrang, da·alni video-re iano bon·aijok aro na·song sakantian ia video-ko informative ong·e nikgen ineming chanchia, deming na·song nisoenggipa sakantikon bilongen mitela.